Today, we want to welcome every one of us. This is the family of Owe, and the reason we are here is because we want to observe a service of songs in respect of our sister and our daughter. I want to ask that in the mood of prayers, in the mood of thanksgiving, we will all approach this service this evening. And from the family of Fem Foundation, which we represent, we want to say welcome to every one of us, all and everyone present. Thank you once more. Faith rose the sweetest flame, but holding on Jesus' name. Oh, Christ the solid rock I stand, all other ground is sinking sand. All other ground is sinking sand. Declare over yourself this season that the presence of God will come over you. Me, my father, house are many mansions. If it were not so, I would have told I God prepare a place for you. And if I go prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am there, ye may be also. And whither I go, ye know, and the way ye know. May the Lord bless the reading of His words. When a mother figure is needed, God will appear. When the need it arises for you to show forth who you are, the God of heaven will appear. I speak to everyone right now that I hear in my ear that God is releasing angels in form of human beings who will be in your places of disappointment, who will help you to bear your burden so that you will not dash your foot against a stone. I speak to someone right here that in the place where you will go through a crossroad, you will hear a voice speaking to you on your ears on where to go in the name of Jesus. I also pray that by the voice of prophecy, each day and each time you are moving and going everywhere, by reason of this gathering today, your ears are open to hear, your eyes are open to see, so that the places where you will go, the God of heaven will show to you and reveal to you, say to you, in the places where you go, where you will not return, God of heaven will protect you and divert you away from such places. You will not enter into a vehicle that you will not return. You will not go for a gathering where you will not return. You will not go to a school where you will not return. You will not go to places where you will not return. I ask that the grace of God will suffice you. Thank you, Father, because we know you are mighty. In Jesus' mighty name we pray. Thank you. It really saddens my heart to be in this place at this particular time, but as the saying goes, God knows better. And I believe also that she is in a better place. Mommy Rooney is like a sister to me. She was married into my compound. It was my compound that they first stayed when they got married. So we are just like sisters. She can come into my room, go, in short, she's a good person. I've not heard since her death, I've not heard any bad complaint about her. Everybody I come across, they will say Mommy Rooney is a very good person. And even to my office, they know her. She can go an extra mile for you. And before her death, we met just two or three times. Why I came out is because on that same day, when I heard about her death, I was at my own polling unit till late in the night as well too. My children were calling me, "Mommy, come back home." I said, "No, today We must actually get the person we want to rule us. You know, she dying, I would say, is a sacrifice, okay? I don't want us to feel bad because we all wanted the good of the country. I was there, other women were there, even though we're not in same polling unit, but I was in my polling unit too, and I was clamoring for Obi to win because I am an Obidient. Me being alive today is mercy of God. It's not because I am worth it. It's not because I am holy or anything. I want to say I am here today because we have same spirit. We cannot keep quiet in the face of injustice. We like justice to be served. So I want to say to the family, the husband, Ambrose Owei, and the lovely children, God is behind you. You will never regret this. And the Lord will give you gain for your pains in Jesus' name. But we heard about her death and we felt pain under the Diaspora Women for Good Governance and Peter Obi. And on behalf of the Diaspora Women for Good Governance and Peter Obi, I'm here today. I'm here to encourage the family, and I'm here as I'm sent. It saddened my heart that somebody will die in the cause of voting or trying to have a good government, trying to make something better. But again, I'm happy because Isaiah 57 said, "The righteous die, the vote-men are taken away." They are taken away. We don't understand. We don't consider why. But I'm happy that my sister, by what I have seen, she will be in a better place, better than this place. Like the pastor said, it's not about how many years we spend on earth, but about impartation, how we have impacted the lives of people. I don't know her, like I said, but I have a friend who is a cousin to her cousin, and they said they attended the same school. And she talked about her, and she cried when she called me. And I said, "It's okay." But I'm happy that I'm here today. We want to encourage the husband. You know, the Englishman said it takes a village to raise up a child. But we want to assure you that as the diaspora women, we will be there for you. When I was born, she carried me on her arms, and she was so beautiful. Until that day, when I grew up, I knew that she would take care of me, that she was the best in the whole wide world. I love her so much that even my mother talk to me because she always there for me no matter what. Although I'm scared, she will come to me. I'm scared away from me. I want to really say a big thank you to everyone here today. I'm still in shock of what happened, and I didn't believe that this kind of crowd will be here today. For real. I just want to say thank you to you all, and I appreciate you all. God will bless you and meet you in front of your needs. Like the saying goes, now I really know the meaning of the saying, "Good name is better than riches." If it's going to be for riches, what do I have? Nothing. What does we have? Nothing. But just the name. I want to say thank you all. I appreciate. Young, my in-law, my brother, my friend, we cannot question God why your wife have to leave you so soon. My sisters, my brothers, my cousins, my nephew, I appreciate you people. My in-law, I'm assuring you, when you need your wife, God will be there for you to play that role. For your children, whenever they need their mother, God will be there for them. We need to be strong, and by the grace of God, we overcome this pain. Thank you, friends, for coming. Neighbors, well wishers, I appreciate every one of you. I would like to talk about. It has been very, very sad. It has not been easy for us. It's been a difficult moment for us. But all the same, we thank friends and family who have been calling and consoling us. From wetin I hear, that particular day, my in-law call me for phone at about 7, after 7, say my younger sister go vote, she never come back. But he hear say they shoot gun for the area. So now I tell am say, if you hear say they shoot gun, why you no go that area go find your wife? So immediately, now he comot, he come go there. So he dey there, he dey search for her. We were on call, we dey on call, dey talk. Now he sight the dead body, say, "Ah, bros o, bros o, they don kill my wife." So I now told him to carry the woman to hospital. He now carry my sister go hospital. On getting to hospital, doctor now say she don die. So far, you know, she don die for almost 2 months now. If I no dey make mistake, or like, make we say 6 weeks, you know. Governor come here, he reach here, he look everybody, shake hand finish. He say he dey come, we no see governor. People wey dey come, nothing for them. So we dey make arrangement to bury our pikin, our sister. I dey village, dey make arrangements on how we take bury her. But so far so good, nothing from the state governor. We hear wetin happen, you know, when this lady passed on when she go vote for the presidential election. So though I've not met her one on one before, I never met her one on one before. But when I heard the story, the thing really touched us. It touched me. So as the leader of our support group, I say I must be here to pay our last respect to her. I think looking at the crowd now wey come here, it shows that she left a very good legacy behind. It's not all the many years we spend for this world, but the impact wey we make. She came out that day to exercise her franchise as every other Nigerian dey do, to come vote. Na people come shoot her to death. You know, it saddened my heart. In fact, that day I cry as a man. They say man no dey cry, but I cry. Water come out from my eyes. I never know her personally, but the thing touched me so much. And I said, no, I must be here. I must be in Benin City today to condole with the family, to meet with the family, to pay my respect. This is not my last respect, but my respect to her. May her soul rest in peace. Because of this family, under the Diaspora Women for Good Governance and Peter Obi, na make me come here. We come make we come support them because we hear wetin happen to them. You know, for person to just lost the wife, say because say go vote, e hard now. So now the women say make I come support since I dey ground here. We have come here today. We come felicitate with these people wey lost our dear sister. A woman that is strong, a woman that voted and waited for her vote to count. We have come here today to tell the family that Labour Party has not left them, that Labour Party is solidly behind them, that anytime they want anything, anytime they want us, that we are there for them, that we will always support in every little way we can. And we also pray that God Almighty will continue to be the father and the mother to the children and the husband left behind. We dey here because of our person, our sister, wey die during the process of casting her vote, exercising her civic right for election for this our local government wey be Ikpoba Okha. Na im make us dey here because she go exercise her civic right because she want make we get good governance for this country, Nigeria. But getting there now, the straight bullet come go kill her. E sad say we dey this kind country wey be say people go come out, go exercise their civic rights. At the end of the day, na gunshot na dem go come dey see for the place. No be wetin good. She na wetin she do. She na full Obidient wey stand gidigba for Obi. Like one of her friends just now wey come give testimony say two of them, as dem dey vote that day, she dey different unit. She herself get reach house for night. Her children come begin call her because she na Obidient, because they don tire for bad leadership. Na im make her say make she stay till that time. So that she dey very unlucky now say e come go happen. But we still thank God because wetin she do na for the country, no be for Labour Party, na for the country, because she wan make she use her civic right take vote for the right person, which is her PVC card. But at the end of the day, na lost we come lost. And na make us come here today, we Labour Party members and even other sympathizers wey dey here to come sympathize with the family, letting them know say we Labour Party for Ikpoba Okha and the state, wetin she do for our presidential candidate Peter Obi and his vice, Ahmed Datti, with all that she did for all the House of Senate rep wey dey for position today, she no do am for nothing, she do am for our country, Nigeria. So we dey let them know say all hope is not lost. As she take go so, na God she dey with. We Labour Party will continue to do our best to assist these children wey she leave behind and the family. Like this my sister, e don become my sister because the day she come out come tell the whole world say he want better thing for this nation, na that day she become our sister and our family. You see, my sister wey die, she no just die like that. She sacrifice her own life to give the children a better life. The better life wey the children go enjoy, im go tell. We, the Labour Party, since wey this thing take happen, we never rest. We dey make sure to see how the children dey do. Even me in person, the local government and the state, they dey send me dey come here all the time, make I come dey see the family. So on this note, we dey tell the family say we no go ever leave them behind. E no easy for only papa to take care of three boys. E no go easy. So we, the Labour Party, Ikpoba Okha, mo no first look at the Niger, mo first look Ikpoba Okha first. Na we go take am upon ourselves to make sure say this man, our brother, no go lack anything to take care of this our children. And with the assurance say for our candidate wey win, wey this our sister die for their matter, we get them, Mr. Neda Imasuen and Omoruyi, they are there. They will definitely come to take responsibility, full responsibility of these children. Because na because of them, na because of we, na because of the country, na because of Ikpoba Okha, na this woman lost her life and leave the children. So on that note, we no go leave these people. All of us go dey together and we'll continue to check on the children till God Almighty uplift the children to tell the story and the sacrifice the mother made for their life.